Nos na e momentonan aki komo UPA ta pasando un tiki den nos ta bisa un tiki problema pa membresia. E personanan ku ta bin na remarke i ku ta baha hopi biaha no ta bin outomátikamente serka nos pa bira miembro. Esei ta nifiká ku nos membresia no ta krese manera ku nos kier. Nos ta buskando si tur manera pa nos amplia nos membresia i p'esei nos ta mi ke hasi uso di e oportunidat aki pa hasi un apelashon riba tur ku ta kai den e kategoria aki ku nan por aserká nos libremente pa bira miembro di nos. Kiko nos ta hasi? Por ehempel, nan por puntra, ya, pero kiko boso ta hasi? Bon, loke nos ta hasi na promé lugá, UPA ta un organisashon ku ta sali na vanguardia defensa di e pensionadonan ei. Hopi bia nos ta un, nos bisa un spreekbuis ora ku tin kosnan ku mester regla pa pensionadonan. Nos ta papia ku, por ehèmpel, PCN, nos ta papia ku gobièrnunan, nos ta papia ku mandatarionan hulandes ora ku nan bin pa mustra nan tòg un tiki pidi atenshon pa situashon di pensionadonan tambe. Esei ta loke nos ta hasi. Banda di esei nos tin tambe aktividatnan sosial ku nos ta hasi ku nos miembronan, saka nan tiki for di nan isolashon, bin ku maintanan sosial, por ehèmpel, kaminda nos ta aparte ku nos ta duna e oportunidat pa e hendenan sinta ku otro, kombersá ku otro, bebe algu, sali for di nan isolashon. Nos ta hopi biaha nos ta kombiná esakinan tambe ku charlanan interesante pa e kategoria di miembronan ku nos tin, e edat di e miembronan den e edat ku nos tin tambe. Ta kosnan, por ehèmpel, tin biaha nos ta papia over di, por ehèmpel, bo ta sinta ku bo kas, bo propiedatnan, kiko ta bai pasa, kon bo tin ku regla eseinan promé ku bo asuntu di herensia, etsetera, kon bo tin ku, por ehèmpel, nos ta organisá tambe tin biaha tournan informativo.